Ale. Hodani siklarokno kephek manwini kubulwi tongmano tisanani bagwi eba lam kamo phirogwi tubunani bagwi tabuk kholobw ongkhorjak hojak wngjak tong kosong tongnai lukurokbo. Haino hai tong kosong tongnai lukurokni chubachu bai naimwthangrokni yago romjakha mung gwnang kephek manwi baniya khlainai eba swkango romphreima patimung bai kwrwngjak Goni Miya. Patimung Teliamura thana bai khobjak Chakmaghat amchaio. Koksiljakmung sal kolok romwi no Chakmaghat amchaio kephek manwi baniya khlai tongo mung gwnang Goni Miya. Swkang rogo bo naimwthangrok wairwi wai rutukmung khlai Goni Miya no kephek manwi khobwi alongo chopani. Tang salo bo haino hai tong kosong tongnai lukurok kephek manwi baniya khlainai Goni Miya no Chakmaghat tongma bini nogo no rutukmung khlaikha, tei rutukmung khlaima jorao amchaini lukurok bono yak kutung khlaimani yagulo Teliamura thanani naimwthang yago yapharwi rohorkha. Bini logi logi amchaini no tei khoroktham no bo romlaikha. আটক করে আনা হয়েছে। কি অভিযোগে তাদেরকে মূলত আনা হয়েছে? আজকে সকালবেলা আমাদের কাছে ফোন আসে যে একজন গনি মিয়া নামে একজন লোক ড্রাগ ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত। আগে ওর বিরুদ্ধে এনডিপিএস কেসে মামলা হয়েছে, আমাদের কাছে ওয়ারেন্টও আছে। তো যথারীতি আমরা স্টাফ পাঠাই। একজনের বিরুদ্ধে আমাদের কাছে ওয়ারেন্ট আছে, গনি মিয়ার বিরুদ্ধে। আমরা ওই ওয়ারেন্টের পরিপ্রেক্ষিতে তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি, বাকিদেরকে আমরা প্রিভেন্টিভ সেকশনে অ্যারেস্ট করি। হ্যাঁ, ওরাও ড্রাগ পেডলারের সঙ্গে যুক্ত আছে। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusara Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.